Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou de re. Asai June tarik 11 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, June tarik 10. Nagamei gaanv charuk ta May tarik 13 nungc rui nimtat kanmei June tarik 10 nungc theihmei karau karu swna Kharam Vaiphei village tang khou rui mphang dat kanmei khou Nagamei guay rui pian makmei ndauh bam gaymei ding khou tei United Naga Council rui June tarik 11 khou khwang 24 hei Nagamei rui lungmei bam guay khou total shutdown tat kai khang kau pat kan the. UNC rui tanmei statement tiipat kanmei khou Nagamei gaanv charuk ta swluai kanmei ta nuh ni makmei ndauh kan e. Nimtat lana swluailoumei thiak hei mansei tuang gun ta thau sw makmei khatni human rights ta tuanmei taanv de twna sa kan e. Kumna mi tuang simei taanv hei rui ma kanmei kaikhunmei nunc khatni Nagamei guay rui pian makmei hei naina bam the twna sa kan e. Leilon Vaiphei nammei nunc le KNF-P militants rui May tarik 13 kum 2026 nungc Nagamei charuk ta nimtat kanmei tei June tarik 11 Kukimei gaanv 14 ta mpat dat kanmei tang phutow dat tuang the. Nagamei charuk tei theihmei pumc swna mphang datmei na ramhna kaniw pumc ta dap tak ngamna kalang kalang sw patlouna mphang datmei conditions ti hei nuh ni makmei ndauh kan e. Mi tuang thiak hei human rights tuanmei taanv khatni mansei gaanv khat ta chakhwang sw makmei taanv e. Kumna mi tuang taanv tei satanic act de twna UNC rui tanna nuh ni makmei ndauh kan e. UNC tuang 24 hour total shutdown tei June tarik 11 tuang lauthuan khwang 6 khou rui kahowna June tarik 12 tuang lauthuan khwang 6 nganv tat kai puni twna tithay kan e. Mi tuang protest hei ma kanmei kaikhunmei nunc khang nchumhmei latzan swlou khang demand swmei swna tat kai puni twna sana UNC rui public guay khou machuanglou khang zaenghuay kan e. Manipur Apex Naga Body rui Government of Manipur khatni Government of India khang Charter of Demands tina taanv swna taanc patlou mak san Nagamei charuk theihmei pumc ta lala ge twna sa kan e. UNC tuang Charter of Demand tei thu Kuki militants group le Suspension of Operation Agreement naina bammei tei abrogate sw khang, Nagamei gaanv charuk ta swluaimei khou kazauhmei guay ta nim khang khatni KNF-P hei terrorist organisation di the twmei declare swlou khang kazauh kan e. Mbuna UNC tuang demand khou tei KNF-P tuang President Samting Thang, Thangboi Kipgen now Nemcha Kipgen Deputy Chief Minister Manipur ta katumna kabam khou rui laganlou khang sa kan e. Mi hei rui state government ta public rui lwmmei tinailou dat puni twna sa kan e. Imphal, June tarik 10. Manipur Health Department rui Wednesday nung press conference Imphal khou tatkai kanmei khou Manipur khou changmei khatni humidity level kauhna ku bammei rui ravpuat azuh pat bam nuh e twna ramh thayna bam khang tithay kan the. Health Director N Hemanta Kumar theilayna climate change rui kading khou chang ranv kumei khatni humidity level kauh kumei rui pumh khou ravpuat azuh hei guang nuhmei tuang naina bam e twna sa kan e. Changmei le humidity kariumei ganv khou health risk mbu e kumna mi hei rui ravpuat azuh pat khang chiu e twna sa kan e. National Programme on Climate Change and Human Health tuang State Nodal Officer Y Nivida Devi rui changmei mbu kuna bammei lungc khou humidity kauh dat twmei hei rui aniu tuang pumc khou temperature ni tikauhlou e, mi hei rui cardiovascular, respiratory khatni kidney khou rui naw bammei nunc khang kung ranvmei tiilou nuh e khatni alau nunc, pumh nritmei pui nunc, ganvthauh nunc, chronic diseases naimei nunc khatni kapangc khou neihphauna taanv taanc bammei nunc khang kungmei tiilou bam nuh e twna sa kan e. Imphal, June tarik 10. Kukimei nummei nunc rui nimtatna swluai kanmei Nagamei gaanv charuk pumc mphang kanmei cham chumei tang JNIMS Imphal khou lungpuamhmei Nagamei kangdai rui hospital mortuary dang khou guangna nkhwan bam khou security personnel nunc le lat gay pat kanmei tang security forces rui fire, tear gas shell alay kan the. June tarik 10 khou Nagamei charuk theihmei pumc mphang the twna chu kanmei taanv tingzin khwang 4:30 zaeng khou rui JNIMS mortuary complex khou community azuh tuang mansei nunc rui guang kahouh kan tuang e. Mansei guay tei nzang nzangna guang gay khit khit kanmei khou tei authorities nunc ta lungpuamhmei pian makmei ndauh gay kan e. Lungpuamhmei nunc guang gay khit khit kanmei khou latlu pat mak khang security forces guangna ding gay kan tuang e. Mansei nunc lungpuamhmei tei mbu thau kanmei khou security forces rui fire, tear gas shell kapna alay gan kan tuang e. Mi khou tei mansei kabiu ranvmei cham thu guang kan mak ge tiki ganvsak thu tear gas shell rui kabiuloumei ni nai kan e. Mi tuang situation tei nianmei ganv khou pat kanmei khou nthanmei cham thu guang mak ge kumna Nagamei gaanv charuk theihmei pumc tei ni mi tuang cham hi bammei lungc khou nganv thu JNIMS mortuary khou phungc guang tang kanmei cham guang mak di e. Pune, June tarik 10. Cockroach Janta Party tuang founder Abhijeet Dipke June tarik 11 khou protest Pune khou tatkei dat nimei khou hei India ta nzianmei guay khatni guang nimei students nunc panty kasiamhlou nimei guay rui guang kazauhlou khang appeal sw kan the. Protest tei Ambedkar statue, Savitribai Phule, Pune University dang khou tingzin khwang 4 kaimei ganv khou tatkei puni twna tithay kan e. Noney, June tarik 10. National Highway 37 Khumji Part 3 Catholic Church dang khou truck le auto rickshaw adiang khou rui auto khou dukmei alau tingkum tachatnamei kazauhna gaanv tachat kabiu kan the. Tamenglong tingnai luan. Twnngaibu tarik 11 kum 2026. Lauthuan kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Twnngaibu tarik 12 kum 2026. Lauthuan kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asei khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.